Norong jotono lamsogwani blogo bagui maijok tongo mairung chogui tongo maslam saina bagui tini ke angno mami songsinai hinui songkata mai boksagra nai swkang mai songna bagui maslam sai tongo maslam ke bisi bangya ke kaisa kusu kisa mairung balokjak bai yongrok khao ke aboni manai uta maslam ke kwrwisi ke yongrok da tongna holongrok tongnani kisa naikata mairogo horongrok masaka ke bo chawi aram nangyali aboni bagui masayuta ko tabuk ke dego dakha tugo dakha tugo daoine buksa sinai ke muya chakhwi jana bagui bo ko awan chomnani tabuk chomnai kosom glak hwnui nei awan swkang chomui rwkha tabuk mai boksa bai ke muya khumnai norok naitung di paya sak no ani video no iko tabuk ke muya khuknani nai tongkha ko muya bo sita hanya hapetui mangsi do kormo si aske kormo pura hap bisingni mangsi muya koto geu kwkha jaat ba kisa khanai si hwnui nei chakhwi no chasinai hwnui nei chakhwi jana hwnui uansugui no khukata awondro bo chana haike chaimano abini kwta khano hwnui uansugui chaliata muya bo sita kormo haino mai kormo Takwlaini first amono puila chang muya chakhwi chamani muya masaya ko mahai wani hairok sikuna chang kuna sikdi muya hanya kormo koto mar khe chai tini chakhwi tini ke thok sinai chakhwi aske thaske songjanai sanai di thaske songnai chakhwi ba hwnui kisa rwja khe rwkhata muya chakhwi rogo hwnkhe patala rok asuk interest kwrwi kisa rwja hwnkhe thogo thokma ke bosok bo kisa chikon khe narwgui rwkha koto hwnkhe khao bisingo hwnui pura khuknai hinui tongmani no khukliata kisa narwgui rwkha tini markhe song chasinai di muya chakhwi songui chakhwi to thogo anglo thokjago chakhwi rok markhe lebu blai rok rwgui motom songchakma ma thongmasa kutikri dalok rwgui songkhe haching kisa rwkhe ma kutugui awan rwtwi furu thok rok kisa lukhrai rwkhe tei thogo chakhwi ko khukbai yakho ang khugui no tongkhu muya tabuk boi pyo ko khukbai khe tabuk hwnkhe ko susinani bagui tui tongkha ko tabuk hwnkhe susinai karaio rwkha sui tabuk ke mobile bo yasa chaknani yasa se samung khainani hwnkhe ba ko doi paya hayung ta chaknai tongkha hwnkhe se masa chaknai tei masa khainai hwnkhe ba dakti no kam paio ta sachung mangsi hwnkhe ba tabuk hwnkhe ang lebu blai kholnani thangsinai naitongdi ang lebu blai kholmani iko oro khe lebu blai bo hayang kahama kwchung no wngjak pura mar khe haino blai kunu yong chajarok hwnui bo kwrwi kaisa kusu yong chaja tongo pura kwrwi chakhwi chaya chathok tongmung tongkha iko tabuk hwnkhe lebu blai khului rwi tongkha bebak no lebu blai bo rwsinai bebak no rwnai mane eklogi no rwi songnai hwnkhe sejana blai bo kisa rwnai hinui sejana blai kholnani thangui tongo iko sejana blai bo haino kwrwi markhe nachaijak sejana blai rwjak hwnkhe teibo thogo chakhwi na markhe thokjago ang sejana blai rok rwi chakhwi songkha hwnkhe khakui siya tai mai pungmani haino askeno mai chaimano sejana blai rwi chakhwi songjak hwnkhe askeno thokjago ang ko tabuk hwnkhe susinai kholbai khe ba haino no sui chalangrwnai cherine mane blai khagui sukang hwnkhe blai rok doi thumi miyang bo hwnkhe haike no direct sukang hwnkhe direct cheri rwi mano
Ke hakino suitalang kai ko tabung ke ri tong khajere. Tini ke sakai chung toksine marke ko mosoro burunai tabuk no. Hani moso helubi tongkha. Chomru kha tabuk ke. Chomru bagya hangke sudarunai. Ko sudaru kha tabuk ke. Ko pura rubai kha oro tabuk sudu tui. Ko hajing bo kisa runa hinui nai tongmani ko hajing. Ko awan hulchinai tabuk ke. Tabuk awan hului ko boksaka. Dal bo kisa runai hinui ko dal bo somjak. Tabuk ke dal richinai kutukmani jogao. Ko hontali kha sakang. Sakang hontali unyai. Ko tabuk ke buti rukha. Butiri kutuk hangke awan bo hulbai jakba tabuk ke awan richinai. Naidi ko chakhwi munkha sejana blai rijak awan tabuk ke awan rukha. Markin thuksinai tini chakhwi. Bebak no rijak dal bo rijak. Haching rok kisa rijak sejana blai bo rijak. Awan rubajak iko tabuk ke munui karikha. Munui karikha tabuk ke mana chakhwi bahai thoya thotok nungjak. Ko tini phungni asuk jora nung sinai ani bolok. Ma khum bahai naithok naithok barjak markheno.